Ich glaab, dass ich nimmer mit denen kämpfen mag. Ich hoff, der kommt jetzt net. Aber wir könnten rechts hinter gehen. Was is eigentlich das da? Lederbeutel. Oh, vielleicht mag ich doch net da hinter gehen. Bluthunde. Und jetzt, glaub ich, haben wir einen am Sack, glaub ich. Oder net. So, wie wir wissen, is links, also da unten, der Razor noch. Was is das da? Alligator. In der Wüste. Ja, und ein Haufen Orks is da hinten. Wir könnten aber den einen Razor niedermachen und dann mal wieder zurückgehen. Oder weiter uns da noch hinten kämpfen. Was natürlich etwas schlechter is, weil wir nimmer allzu viele Vorräte haben. Verschwind. Ja, also Alligatoren sind da besonders lästig. So, da haben wir die Orkkrieger. Zwei Orkkrieger. Und wo wir hin wollen, ich glaube, is da hinter dem Berg drin. Also im Berg. Oh, ich mach da gar net runter. Da is ein Lederbeutel. Ja, ich glaub, wir machen das wirklich. Und gehen erst einmal zurück und holen uns dann vielleicht bei den Magier wieder neue Zaubersprüche. Denn es wird da noch ein langer, harter Weg. Zuvor müssen wir allerdings den Razor ausschalten. Der is nämlich irgendwo da vorne. Oder? Verschwind! Hat das was gemacht? Er brennt zumindest. Also wir locken sie um ins Piratenlager. Weil dumm genug sind sie ja. Aua. Wie, oder? Wo is der andere? Oh oh, ich glaub, das schaffen wir nicht. Kommt schon, kommt schon, ganz gut. So, Freunde, ich hab euch was mitgebracht. Ihr könnt euch mit dem Typen amüsieren. So, Alligator Jack. Ja, ich glaab, des war jetzt net die klügste Idee, aa noch mitzumischen. Tja, oder wir zaubern uns den Drachensnapper her und machen mit dem noch Unfug. Goblin-Skelett, schwarzer Goblin. Wo is denn der Drachensnapper? So. Wollen mer den vielleicht mit die Orks ausprobieren? Oder schaffen die den? Da bin ich mir net so sicher. Jetzt glaab ich, haben mer alle am Hals. Was is denn des? Beißer? Sind die aa noch da? Kann mer die im Wasser angreifen? Nee, der badet mit uns. Ja, aber er bringt nix. Also, aber der Drachensnapper holt einiges aus. Vielleicht gehen mer mit dem da rundum. So, des war ein Feuerpfeil, den mer grad verschossen haben. So, komm mal mit. Da unten gibt's einen Alligator. Den schafft er vielleicht. So, ganz gut. Da haben mer noch Beißer. Irgendwo. Sehr schön. Den hat er kaputt gemacht, ganz gut. Ich hoff, es langt noch für den Razor vornat. Dann hätt mer nämlich frei Bahn in den Canyon. Das is scheiße, dass die net lang halten. So, jetzt is Lauf angesagt. Weil sonst knallen uns die wieder um, die Typen. Hämmer die? Aber wir könnten sau viel locker zu die Piraten. Zwar kriegen wir wieder die EP net, aber sie warten weg. Hämmer schon, ganz gut. Jetzt kemmen's net schreien. Sin des alle zwo? Halt. Ja, alle zwo sin's. Jetzt is grad noch einer. Der hat uns aber gleich. Boah, der möcht immer noch was von uns. Ich weiß net. Jetzt werren wahrscheinlich gleich alle hinter ihm her sei. Ist das wirklich? Schon wieder eins von diesen Biestern. Der fallt gar net um, den knüppeln s ohne Pause. Und er lauft immer noch. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Ja, da geht einmal richtig was ab im Dorf von die Orks, von die Piraten. Ja, auf jeden Fall is einer weniger. So, jetzt stellt sich mir die Frage, bringt uns denn der da wirklich nach Khorinis nochmal? Kannst du mich nach Khorinis bringen? Nee, ich fahre später. Werd mir erst mal 'nen Ort. Ja, war dazu schön gewesen, wenn uns der da hin und her gefahren hätten. Können wir denn irgendwo verhandeln?